بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Цул тӀаьхьа боху лекха волчу АллахӀа: لا خير في كثير من نجواهم. Цхьа а дика дац хьуна дукхох цара къайлахь деш долу къамелаш дуй, цунах цхьа а дика дац хьуна. Нах, адамаш лачкъалечун къайлахь деш долу къамел дуй, и дукхох дерг цхьа а пайда болуш дац хьуна. Шегахь цхьа а дика долуш а дац хьуна. Цхьацца доцург, хьакъастийна АллахӀ Ӏазза ва Джалла къайлахь дийца мегаш долу хӀума. Нах къайлаваьлла. إلا من أمر بصدقة. Къайлахь деш долу къамел дечо ша олуш и вацахь, сагӀа ло аьлла цо. СагӀа далар тӀехь нахала ца вий лууш, рия ца хилийта лууш, къайлаваьлла цо и сагӀа ло алар, иза къайлахь мегаш ду. أو معروف, я диканиг де олуш и вацахь, иза мегаш ду. Диканиг де алар мегаш ду. ШарӀо нийса долу, цӀена долу хьекъало дика ду аьлла билгалдина дерг, дика ду аьлла, хаза ду аьлла къастийна долу хӀума, иза олуш и хилча, иза а мегаш ду къайлахь ала. أو إصلاح بين الناس, я нахана юкъахь барт бан гӀерташ, къайлахь деш и къамел делахь. Оцу кхаа меттехь, и кхаа меттехь мегаш ду хьуна. ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Амма и къайлахь къамел деш верг вуй, цо хьахийна долу кхаа хӀуманца, и кхо хӀума дуьйцуш и валахь, и кхо хӀума цо дуьйцучу хенахь, ابتغاء مرضات الله, АллахӀ шена реза хиларе сатуьйсуш цо и болх беш валахь, къайлахь цо и хӀума деш далахь, فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Оха цунна, иштта цо и деш далахь, цунна йоккха йолу ял луьйр ю цунна эхартахь. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى. Нагахь санна цхьаъ дуьхьал валахь пайхамаре, пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо де бохург ца деш, цуьнца къийсалуш, шена бакъо, нийсо билгалъяьллачул тӀаьхьа цуьнца къийсалахь, ويتبع غير سبيل المؤمنين, иза тӀаьхьа а вазахь, бусалба наха тӀаьхьа безам болу, бусалба нехан а боцуш, бусалба нехан некъан а боцуш, кхечу некъан тӀаьхьа вазахь, бусалба наха лелош болу некъ тӀехь а воцуш, кхечу некъ тӀе валахь, цу тӀехь и вазахь, نوله ما تولى. Оха Ӏадвуьтур ву и, дӀатосур ву и, цо ша хаьржина долчунна вуьтур ву иза. Ша дӀавирзина волчунна вуьтур ву иза. ونصله جهنم, жоьжахати чу а кхуссур ву иза. ЖоьжахӀати чу вуллур ву иза, цунна йовхо ла эзар ю цунна цу чохь. وساءت مصيرا. Амма ирча верза меттиг ю цунна иза. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: إن الله لا يغفر أن يشرك به. АллахӀ ша гечдеш вац хьуна шеца ширк дича, шеца накъост вича, Ӏибадат тӀехь. Муьлха Ӏибадат далахь, доӀа дечу хенахь хуьлийла, шега а ца кхойкхуш, кхечунна кхайкхича, я цхьа хӀуманна урс хьокхучу хенахь хуьлийла иза, шен цӀе а ца йоккхуш, шена, шен дуьхьа хьокхуш доцуш, цо хьакхахь а, муьлхха Ӏибадат, ламаз, марха, шадерг а АллахӀана бен хила йиш йолуш дац. Ас шен ширк, шен Ӏибадат тӀехь цо накъост шена вича, ас цунна ша гечдеш вац. Тоба дича-м гечдо цо, тоба далли долу къамел ду хӀара. Тоба дича-м АллахӀ массо а къиношна гечдеш ву-кх аятехь ма-аллара: إن الله يغفر الذنوب جميعا. Баккъал АллахӀ массо а къиношна гечдеш ву. Амма тоба далли, цо мел чӀогӀа даккхий къинош хьаьрчадахь а, АллахӀан лааман кӀелахь ву иза. Шена гечдийр ду цо, шена Ӏазап дийр ду цо. Амма тоба дича массо а къиношна гечдо. Оцу аятехь боху цо, ша ширк дича, гечдеш вац цунна боху. ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Амма ширк доцуш кхин къинош дуй, мел даккхий уьш далахь а, царна шен луучунна гечдо ша боху. ومن يشرك بالله, АллахӀца цхьаммо накъост лацахь, цунна Ӏибадат дарехь, فقد ضل ضلالا بعيدا, баккъала иза тилавелла хьуна нийсонан тӀера дӀашершна хьуна, нийсонна чӀогӀа гена а ваьлла хьуна, тиларчу вахана хьуна боху. إن يدعون من دونه إلا إناثا. Уьш бан ма бац хьуна кхойкхуш, АллахӀе ца кхойкхуш, кхечуьнга уьш кхойкхуш ма бац, إلا إناثا. Цара кхойкхуш долу иза, и цӀуш а, Ӏибадат деш йолу и цӀуш. Уьш а зударий стечу хӀуманан цӀераш ю цара техкина, Лати, Ӏуззи, Ӏузза бохуш. Зударий цӀераш ю цара. И зударий цӀераш йолу хӀуманаш бен яц цара Ӏибадат деш ерг. Цаьрга бен кхойкхуш бац уьш боху. وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. Цара, баккъал цара кхойкхуш берг а цӀушка, цӀуш ю, шаьш Ӏибадат деш йолу, цаьрга кхайкхамаш бечу хенахь. Идолаш олу кху царах. Цара кхойкхучу хенахь церан кхайкхам буй, цунна бух хӀун бу аьлча, баккъал цара кхойкхуш дерг шайтӀа бен дац боху. АллахӀа шен къинхетамах гена даьккхина долу шайтӀа дуй боху, цунна кхойкхуш бу уьш. АллахӀана Ӏеса хила долу, АллахӀана муьтӀахь хиларе дӀашершина долу, АллахӀана муьтӀахь хиларе арадаьлла долу шайтӀанна кхойкхуш бу уьш боху. ХӀунда аьлча цо цаьрга амар дина дела, оцу цӀушна Ӏибадат де аьлла, АллахӀана ца деш. لعنه الله, цундела АллахӀа шен къинхетамах генаваьккхина иза. Цундела АллахӀа шен къинхетамах генаваьккхина и шайтӀа, иблис. وقال, цо, оцу иблисо, шайтӀано элира: لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا. Аса лаццане лоцур ма бу хьуна хьан лайшех, цхьа дакъа аса лоцур ма ду хьуна, билгалдаьлла долу, билгал долу цхьа дакъа. Билгалдина ду хьуна цхьа дакъа, аса уьш тилбийр бу аьлла. Аса уьш галбохур бу аьлла, чӀагӀо йира боху цо. ولأضلنهم, аса уьш нийса новкъа тӀера дӀаберзор ма бу хьуна ша уьш. Берзарий дӀаберзор ма бу хьуна ша, элира цо. ولأمنينهم, аса царна ваӀда йийр ю хьуна. Сатийса, царна сатийсамаш даг чу кхуьссур бу ша. И хир ду хьуна, важа хир ду хьуна, дуьнен тӀехь дахар ойланаш даг чу туьссу цо. Цаьрга ойла йой цо, хин долу хӀуманашна ойла йой цо. Хьарам новкъа даьхни гулдар, кхидерг, дуьнен чохь дахар, дуьнен чохь хазаллаш даг чу туьйсуш, цаьрга сатуьйсуьйту цо. Иштта сатуьйсуьйтур ду хьуна ша цаьрга боху, ваӀданаш еш, харц йолу. من عبادك، وقال ولأمنينهم ولآمرنهم, аса цаьрга амр дийр ду хьуна, аса цаьрга данне амр дийр ма ду хьуна, فليبتكن آذان الأنعام. Цара эмкалелахь, и хьайбанаш дуй, эмкалелахь, я еттабалахь, цара церан лергаш хедор ду хьуна, и лерг хадийна дерг хьарам ю олуш ла боху цара. Хьуна урс хӀара АллахӀа хьарам йина олуш ла цара. ХӀара яа мегаш яц олий. Иза мегаш дац, АллахӀа хьарам еш верг, хьанал еш верг. Цундела ша амр дийр ду цаьрга, тӀаккха цара и хьайбанаш, цхьацца хьайбанаш билгалдохур ду цара, хӀара даа мегаш дац бохуш, лергаш церан хададеш. ولآمرنهم, аса юха а цаьрга амр дийр ма ду хьуна, فليغيرن خلق الله, АллахӀан халкъ хуьйцур, хиццане хуьйцур ма ду хьуна цара. АллахӀа халкъ, кхоьллина долу халкъ дуй, хийца йиш йолуш дац. Хьо АллахӀа цхьа куьцехь, кепехь хьо кхоьллиний, хьан маржин беш, марбоккха беш, я дегӀа тӀехьара АллахӀан халкъ хийца йиш йолуш дац. Иштта хьайбанаш дуй Дала кхоьллина долу, церан халкъ хийца йиш йолуш дац. ومن يتخذ الشيطان وليا. Цхьаммо шайтӀа лацахь, шен гӀоьнча лацахь, шен гӀо лоцуш верг, цунах вахь вали цо лацахь иза, من دون الله, АллахӀ ца лоцуш. ГӀо деш верг, хьан гӀуллакхе хьожуш верг АллахӀ бен ма ваций. АллахӀ ца лоцуш ахьа шайтӀа лацахьа, فقد خسر خسرانا مبينا. Иза цунна эшам хилла хьуна. Билгал болу эшам хилла хьуна цунна. Цундела гой, халкъ хийцар шайтӀо хаза деш ду нахана. Вайн го-кх наха дегӀа тӀехь шайна цхьацца хӀуманаш йохкуш, цхьацца тату, кхийолу татуировкаш, хӀуманаш еш дегӀа тӀера. ШайтӀо хаза деш долу хӀуманаш ду. Керстанаха леладо-кх и, аса керстанах тарбелла болу бусалба нахана леладо. Цундела иза царна хаза динарг шайтӀа ду. ШайтӀан болх бу иза. Боьха мел дерг цо царна хаза деш ду-кх. يعدهم ويمنيهم. Оцу шайтӀано царна ваӀданаш йо боху, харц йолу. И хир ду хьуна, важа хир ду хьуна, иштта вехар ву хьо, иштта даьхни хир ду хьо, иштта Ӏийр ву хьо бохуш. ويمنيهم. Цо царна даг чу сатийсамаш кхуьссу цо. Иштта хӀуманаш, иштта, хӀара санна хӀума хилахь, иштаниг хир ду хьуна, иштта дахар хир ду хьан бохуш. Царна и хӀуманаш ваӀда йо цо, хир ду хьуна, хир ду хьуна бохуш. Царна ваӀданаш йо цо, цаьрга са а туьйсуьйту цо. Цундела стаг Ӏаш волу стага цо хьарам хӀунда леладо? Цо шайтӀо цунна даг туьйсуьйту, иштта хир ду хьуна, важа хир ду, иштта вехар ву хьо, иштта Ӏийр ву хьо бохуш, кху дуьнен чохь. Кху дуьнен чохь мел чӀогӀа адамаш сатийсар, царна лууш дерг уьш, царна кхочуш хуьлуш дац. Амма шайтӀо даг туьйсуш ду и хӀуманаш. «وما يعدهم الشيطان إلا غرورا». Оцу шайтӀо хьуна хир ду бохуш долу хӀума, хьуна еш йолу и ваӀданаш, иза Ӏехавалар бен дац, Ӏехавар бен дац цунна. Баккъал цо деш дерг хӀун ду, хьо Ӏехош ву цо. Хьуна цхьа хӀума цо лур яц, ша луш верг Аллаху Ӏазза ва Джалла. Цо бохуш долу хӀуманаш дукха дерш хир долуш хӀуманаш дац. «أولئك مأواهم جهنم». И керста наха, вай бийцина болу наха, церан боьрза меттиг жоьжахати ю хьуна боху. «ولا يجدون عنها محيصا». Оцу жоьжахати чуьра уьш арабовла цхьа меттиг а хир яц хьуна. Бовда меттиг а хир яц хьуна. Церан боьрза меттиг, уьш Ӏийр болу меттиг, уьш совцур болу меттиг цӀе ю хьуна боху. Цхьана агӀора кӀелхьарбевр бац цунна. Уьш муьлш бу кхузахь буьйцур, шайтӀана некъаш дуй, царна тӀаьхьабаьзна болу нах бу уьш. ШайтӀо шайн даг туьйсуш йолу ойланашна, цо бохург деш лелла болу, Аллахьна Ӏеса хилла болу наха, церан боьрза меттиг жоьжахати ю хьуна боху, цу чуьра царна бовда меттиг а хир яц. والحمد لله رب العالمين.